Hikmot loi, tonzim loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarik Septembor 2023, buidbar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem Mog bagi terrorist AA ehón Rohingya ókkolor uore beci dhoilla mamela ókkol gorér, hás gorí Mongdu Bustangor mazé. Mongdut asé de Mog bagi terrorist AA r zimmadar Aung San Suu Kyi hoódde íte ehón Rohingyar fara ókkolot zaiyaré, hás gorí Rohingya ókkolore bebuniyad ilzam ókkol ar beci dhoilla musibot perecani aníbolla kucíc ókkol gorér, héçe bútore elakat farat zaiyaré. Fara fara zai Rohingya ókkolore ekkattha gorí dola gorí hoódde International Court of Justice, ICJ r mazé Rohingyar moddima soledde, yíanor mukálefotor mazé boyan dibolla Rohingya ókkolore mojbur gorér ar beci dhoilla hotá ókkol uskai di di cíkai der. Ar Aung San Suu Kyi hoódde ítare hás gorí zalem terrorist Mog bagi AA zimmadar banaiyé de Mongdur thonor adde ar Busidongor gorment loi hotá hoibolla aró dhoilla bodhoilla ziín zalem Mog bagi AA ham ókkol gorér íinor nomaindigi goríbolla. Hás gorí Aung San Suu Kyi hoódde íte goto 4 tarikor mazé Development Media, DMG r mazé hodún beci boro boro jút misá hotá loiyaré kessú hotá ókkol hoiyé. Ar hás gorí goto macor 24 tarikor mazé International Court of Justice, ICJ r mazé Bormar torfóttu fail zoma goijjé, ziyán ahéri tarik accíl. Ar yíanor uore kessú report mutabek ehón Arkanor mazé 2017 mazé zibá Rohingyar uore nosol kúci goijjé, íbar mazé Bormar hókumotor fuañti ful sáñt accíl ar beci issá Moge goijjé de hén hoi ekkán report ó hoiyé de asé. É hálot yíar ehón zalem terrorist Mog bagi AA hás gorí Mongdu Bustangor mazé endilla hodún hórkot ókkol gorér ziín dubara koumi fosad goríyaré Arkanor uore Rohingya ókkol asé de hítarar uore boro ekkán nosol kúci goríbolla buli endilla kessú hálot ókkol gelde 2 háfta lóti óiye de midiyare estemal gorí aró dhoilla bodhoilla endilla intanetoré estemal gorí uskai di di zalem ókkol beci kucíc ókkol gorédde asé. Héçe bútore hás gorí Aung San Suu Kyi hoódde íte edda hottú military council hókumotor torfóttu íte zimmadari ada gorér, ar edda hottú zalem Mog bagir torfóttu. Ei hísafe íte hás gorí Rohingyar fara eriya ókkolor mazé zeto dhilla propaganda gorá forer, iín beggúlun hítaddi gorédde yíano Arkan Go Newsot leikké de ettú zana giyé. Aró report mutabek Aikkafot asé de Mog bagi AA r midiya zedún asé beggúlunor mazé report felain ókkol Rohingyar hélaf banai de de Aung San Suu Kyi hoódde híte. Aró ar hás gorí Mongdu Busidongot asé de Rohingya ókkolore kúli am domki de de hámica híte. Yárfore 2015 mazé híte Busidongor elakattú MP yó boinnil de asé. Yárfore military council hókumote NLD hókumot kobza gorí baade lótiyaré e Aung San Suu Kyi hoódde íte Mog bagi zalem terrorist AA mazé join óiye de yíano hóborot leikké. Yárfore dusra hóbor óilde, goto háilla 5 tarikot Irrawaddy hóborot ekkán Arkanor Rohingyar mutallek hóbor leikké. Hóbor yíanor foila headline óilde, yárfore goto háilla 5 tarikor mazé Irrawaddy hóborottu Arkanor Rohingyar mutallek ar Arkanor mazé Rohingyar azadilla mukabela gorédde Rohingyar freedom fighteror uore dhoilla bodhoilla óiya noóiya ilzam lagaiyaré ekkán hóbor leikké. Hóbor híanor mazé hás gorí Arkanot asé de Rohingyar freedom fighter adde Mog bagi AA r dormiyanor mazé beci dhoilla Rohingyar freedom fighteror uore óiya noóiya ilzam ókkol lagaiyaré hóbor híanoré leikké. Híanolla Arkan Go Newsor report mutabek Rohingyar communityr bútore dhoilla bodhoilla golot malumat ókkol loi ar beci dhoilla manúic ókkolore toksim gorí endilla aró dhoilla bodhoilla mozahab forok ham ókkol gorédde gorí baade Irrawaddy Newse endilla hóbor battiri iín foladde yíanoré muzammot gorí hoiyé. Yárfore Rohingyar freedom fighter ibá óilde Arkanor uore Rohingyar buniyadi hókolla, Rohingyar Nizor decóitta wotoni hók ziyán Bormar zalem militari hókumote ar Buddhise miliyaré Ruáingga ókkolóttu lofélaiyé, yíanoré wafes aníbar mehénnot juhúd gorédde yíanoré hoiyé. Aró Ruáinggar freedom fighter ibá inkilabi dhái, zibáye nizor hók wafes hásil goríbolla bóliyaré Bormar zalem militari hókumot loi ar Buddhis loiyaré mukabela goríbar hásiyot rakéde yíanoré hoiyé. Ar goto macór 18 tarikor mazé Búsdongor lamar híssar mazé ziyán Mog bagi AA adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé mamela óiye, yían foóila cúrur mazé ze zagar mazé Ruáinggar freedom fighter táke Miyutong murar bútore héçe zaiyaré zalem Mog bagiye hámla goijjé. Dubara 19 tarikor din juwab hísabe ítarattú yó difa gora foijjé dé yíanoré hoiyé. Yár baade lotiyaré zalem Mog bagi AA ye midiyaré estemal gorí Ruáinggar freedom fighteror uore ar Mondu Búsdongor mazé ehón dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goríbolla, hás gorí koumiyot tuliyaré dubara Ruáinggar uore zulúm goríbolla bicí dhoilla kucíc ókkol gorédde yíanoré yó hoiyé. Yárfore Mogor midiya ar Mog bagi AA r midiya ókkole lagatar ekkán hotá hoóat asé dé, Ruáinggar freedom fighteroré militari kaunsil hókumote hátiyar diyé hén hoiyaré bicí dhoilla mamela ókkol goríbolla saár, mogor híinor zoriya hían honódin hákikot ói nofaribóu. Kiyólla yían ekkán suk dahá, Arkanot asé dé tamam zat ar hókumot ar ítara nize yó hoói fare, yían ekkán boro propaganda endila. Yían noiya gorí siríf ebbar ebar goijjé dé noó, lagatar yían gorát asé dé zendilla 2012t, híyar age, híyar age héndilla ham ókkol gorát asé. Ar Bormar zalem hókumot ar Mog bagi ar Mog zati beggúne miliyaré Ruáingga ókkolóre nuksan gorón yían tarár ahéri moksód. Yárfore ar dhákottu Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáingga nizor koumor koumi gobdar ókkol Ruáinggar uore musallot gorí diyé, ar hítararé yó pawaror sáñte ek dhákottu Bormar hókumote estemal gorér, ar dhákottu Mog zati Mog bagi estemal gorér, ar dhákottu Bangladecór hókumotor adigar ókkole estemal gorér. Muhajiri Ruáingga kemor mazé lagatar foittó din kúna-kúni, yárfore mozlum Ruáingga maiyafuain morotfuain ókkolóre, masum ókkolóre honó kosúri sára e zalemor dhái híkka zikka goillé híkka, zodi honó manúic muúntu foijjé héen hoilé honíkkoré nomari nodóri, zulúm nogorí cúçi node. Duniyair mazé firkabondir ar ektelafar ekkán hót asé, zibá ehón muhajiri Ruáingga kemor mazé soler, ibár mazé honó hót nái ze zalem ókkole mozlum Ruáingga maa boinain ókkolór uore zulúm gorér, hítarattú no honó insaniyot asé, no honó ítarattú dormo mozahab asé. Hítarar moksód siríf Ruáingga ókkolóre zulúm gorór ar hítararé estemal gorédde. Ruáinggar boro boro ducmon ókkol Mog Bormá ek dhákottu, ar ek dhákottu dec duniyair mazé Mog Bormáre sáñt dedde endila dec ókkol asé, yárfore boro boro mafiya ókkol asé, híinor estemal mutabek ehón Ruáingga koumi gobdar híine estemal ódde. Kiyólla ítara pakka gorí hoói fare dé, Ruáingga koum ibár borbadi honíkkor hátor mazé noó, tará nize nizor hátor mazé. Kiyólla dec duniyaiye zendilla Ruáingga zatiré muhábbot goré, Ruáingga zatilla mate áñçe ar Ruáingga zatir uore himayot goré dé híanoré hótom goríbolla e koumi goddar inoré estemal gorédde. Fúniya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.